Loron solok, loron kmanek, rahun kmanek tinan foun, halibur ita, rona Na'in GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Maluk doben sira, iha biban ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita-boot sira hamutuk ho ha'u hodi reflete temátika ida importante tebetebes katak Na'i Maksoin, Maromak Oan, haroman moris ema fiar-na'in sira-nian. Ita haree katak iha tempu kmanek ida-ne'e, ho buat hotu-hotu ne'ebé akontese iha ita-nia vida loroloron nian, katak Na'i Maromak nunka husik ita. Na'i Maromak haroman ita, Na'i Maromak hakbiit ita, Na'i Maromak hakmanek ita, liuhosi festa boot Jesus Kristu nia moris, no mós ho aprezentasaun Jesus Kristu iha templu Na'i Maromak nian, i Epifania ne'ebé ita dehan solenidade manifestasaun divina Maromak nian ba umanidade. Entaun, iha dalan ida-ne'e katak ha'u fó hikas liután ita-nia fiar hanesan ema sarani. Loroloron ita buka atu sai nakloke nafatin ba kbiit Maromak Espíritu Santu nian, haroman ita, hakbiit ita, hodi hala'o ita-nia moris hanesan ema Maromak nian, hanesan sidadaun, hanesan inan-aman, hanesan edukadores no formadores, responsáveis, sidadauns no na'i-ulun sira, oinsá mak atu hala'o ita-nia knaar hanesan ema fiar-na'in iha tempu ohin loron nian. Ita hatene katak ita tama iha tinan 2023, ita ne'ebé iha biban hodi moris, hodi koko tinan foun ida-ne'e, katak ita ne'e ida ne'ebé Na'i Maromak abensoa ita. Na'i Maromak hakarak ita dala ida tan haklean ita-nia fiar, moris hanesan ema fiar-na'in nian. La hateke buat seluk-seluk, rikusoin mundu nian. La hateke ba naran boot, maibé fila ba ita-nia an, hodi kontempla Maromak ninia prezensa iha ita-nia moris rasik, iha ita-nia família, iha ita-nia sosiedade, iha ita ne'ebé balu nu'udar ukun-na'in, balu hanesan povu ki'ik, ida ne'ebé de'it ita hasoru malu, katak ita hasoru malu ho ida ne'ebé hakiak ita, ida ne'ebé hafutar ita ho grasa fiar nian. Tanba ne'e maluk sira, atu haboot no haklean liután ita-nia fiar, ita presiza hametin ita-nia relasaun individuál i pesoál ho Maromak, liuhosi orasaun, liuhosi reflesaun badak, hatudu ita-nia devosaun ba Inan Virjen Maria, ne'ebé sai matadalan ba ita, hodi lori ita ba Jesus. Wainhira nia dehan, Jesus, sira tua la iha. Jesus hatán, Na'in-Feto, ha'u iha saida ho sira? Ha'u-nia tempu seidauk to'o. Na'in-Feto la sadik hikas Jesus, ela husu hikas Jesus, maibé nia fila ba serví-na'in sira hodi dehan, imi halo tuir de'it buat ne'ebé nia sei haruka imi halo. Entaun maluk sira, katak ita-nia fiar ne'ebé metin iha Maromak, ita presiza liuhosi Na'in-Feto, liuhosi Sagrada Família Nazaré. Sagrada Família ida ne'ebé katak Jesus, Maromak Oan, santidade nia hun. Ita haree São José, ema ne'ebé Maromak hili, ema santa. Ita haree Na'in-Feto, ida ne'ebé Maromak hili, hola parte iha misaun, obra kriadora Na'i Maromak nian, hodi halulik hakmanek ita, liuhosi nia simplisidade, nia haraik an ne'ebé dehan, Na'i, hanesan atan oan mak ne'e, halo tuir de'it ita-nia hakarak bá. Ida-ne'e mak presiza ita reflete ita-nia moris loroloron nian, atu bele hametin liután ita-nia fiar. Ita haree ita-nia Papa Eméritu Bento XVI, liafuan ikus ne'ebé molok atu mate, dehan, Jesus, ha'u hadomi ita. Ema ne'ebé fiar-na'in, ema ne'ebé sai bibi-atan di'ak ba Igreja Universál, ema ne'ebé matenek boot tebetebes entre hotu-hotu, eskritór ida boot, filózofu ida ne'ebé importante ita-nia vida, ita-nia sosiedade, nu'udar ema fiar-na'in nian. Ne'ebé dehan, Jesus, ha'u hadomi ita-boot. Ida-ne'e konvida ita hotu-hotu, oinsá mak atu bele loroloron ita repete, Jesus, ha'u hadomi ita-boot. Hadomi ita-boot ne'e, atu dehan katak hadomi hahú husi uma laran. Inan-aman hadomi malu oan sira. Povu, entre povu presiza hadomi malu. Polítiku sira presiza hadomi malu, respeita malu, onra malu hanesan katak hadomi Maromak rasik, respeita Maromak, atu bele hakiak espíritu ida ne'ebé moris unidade, moris iha pás, moris iha komuñaun entre ita hanesan maun-alin. Nune'e mós ita haree liafuan ikus Monseñór José António da Costa nian. Molok atu bá ospitál, nia dehan: Na'in Feto mai lori ha'u. Ita haree katak ne'e ema sira ne'ebé halo esperiénsia fiar nian be kle'an, ne'ebé to'o vida ikus nian, la haree dehan katak Na'i kura ha'u, maibé ha'u mak ne'e, Na'in Feto mai hasoru ha'u. Ne'ebé ita haree katak personajen, ema na'in-rua ne'ebé fiar maka'as, hodi hatudu mai ita. Ne'e duni ita nu'udar sarani, oinsá mak ita atu moris ita-nia fiar ne'e didi'ak hanesan ema fiar-na'in. Atu hakbiit, hametin, haklean ita-nia fiar ne'e, maluk sira keta haluha. Ita-nia orasaun loroloron nian. Ita-nia komuñaun ho Kristu liuhusi Eukaristia, ho maun-alin sira. Hanesan selebrasaun Ação de Graças, hodi agradese Maromak ba tinan foun ne'ebé Na'i Maromak haraik ba ita. Ita la soin, maibé Maromak hadomi ita. Tinan kotuk ema wa'in sei selebra hamutuk ho ita, mai oras ne'e sira la iha ona ita-nia leet. Ita harohan atu sira sai santu, santa hela lalehan, hodi harohan da'et mai ita, ne'ebé sei halo ita-nia peregrinasaun naruk ida iha mundu ida-ne'e. Mundu ne'ebé nakonu dezafius, mundu ne'ebé nakonu ho problemas, mundu ne'ebé dezafia ita maka'as, maibé maluk doben sira, ema ne'ebé fiar-na'in, ema ne'ebé katak buat hotu-hotu nia saran ba Maromak, nia sei dehan: Ho Maromak, iha Maromak, ba Maromak, buat ida sei la susar. Tanba ne'e, maluk sira, ida-ne'e mak sai edukasaun fiar nian, pratika ita-nia fiar sarani nian, iha ita-nia moris loroloron nian. Ba relijiaun ne'ebé de'it, katak ita buka hametin ita-nia fiar ne'e, hatudu hosi ita-nia hahalok, ita-nia liafuan loroloron nian. Buka moris komuñaun, buka moris komunga espíritu ou espiritualidade, fraternidade umana. Ne'ebé Santu Padre deklara iha tinan kotuk, no ita-nia Parlamentu Nasionál adapta tiha ona ida-ne'e sai hanesan dokumentu ida ba ita povu Timor-Leste. Oinsá mak ita atu hafahe komuñaun fraterna ne'e, umanidade fraterna ne'e, iha ita-nia moris loroloron nian. Respeita ema ida-idak hanesan ser umanu ida. Kriatura Na'i Maromak nian hanesan mós ita ida-idak atu moris iha dame, moris iha domin, moris iha se liman ba malu, hodi la'o tuir pasu Na'i Maromak nian, nune'e atu bele moris didi'ak ita-nia fiar nu'udar sarani sira. Maluk sira, ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu. Atu moris didi'ak ita-nia fiar nu'udar sarani, hodi hametin de'it ita-nia fiar ne'e, hodi halo ita-nia peregrinasaun iha tinan 2022, 2023, ho espíritu responsabilidade, komuñaun, partisipasaun no misaun.